Kita latihan pakai tongkat. Kalian siap? Pukul aku dari segala arah. Sekarang. Ya. Bukan begitu caranya. Oh, nih. Pukul. Ya, pukul. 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 Ya, pukul. Pukul. Lebih cepat. Ya. Cepat lagi. Ya. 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 Goblok. Bango, Bango apa ya gondrong? Bang Oji, teman kantor saya.